Mga tugang, ini an paghurop-hurop sa tataramon. Sa misang unyan, siguro po mahapot kita, ano man takaypuhan pang basahon ang kadakol na mga ngaran sa lumang tipan. Halawig na makatungka pa. Masakit ng sayudon, mas masakit pang midbidon. Ini an ginikanan ni Jesucristong sa tong kagurangnan. Tulong man kakatorseng kapag arakian, enot mga patriarka, sunod mga hade, asin pantulo, mga daimidbid na tao. Paano po kung sasabihon kung sa ginikanan ni Jesus, may mga parahambog, asin parahabon, may korap, asin paragadan, may paradaya, asin parakasala. Mahapot kita, sisay man sa inda. Nabasa po niya to si Abraham, ama ni Isaac. Bakong may saro pang aki si Abraham, si Ismael ki Hagar, sindang nganing mag-ina an api sa istorya. Si Isaac, ama ni Jacob. Tano ta si Jacob ang pinili bako si an sa iyang tugang na si Esau. Si Jacob naghambog, nagdaya, asin naghabon kang birthright kan sa iyang matuang tugang. Si Jacob, ama ni Juda, asin kan sa iyang mga tugang. Tano ta sa kadakol na magturugang si Juda pa. Tano ta bako si Jose, Joseph the Dreamer, siya ang kumbaga pinakatultol asin pinakamarahay sa magturugang. Tano ta si Juda na yung ngani ang nagbentakan sa iyang tugang na si Jose, asin nagkiampid sa ibang babae. Mga tugang, digdi mahihiling yato na madalas ang pinipili kan Diyos, bako ang pinakamarahay, pinakatultol, pinakamatibay. Sa lista kan mga hade, duwasan na ang minibidbid na tultol asin maimbod sa mahal na Diyos. Si iba, nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan, korap asin paragadan, sakim sa kapangyarihan. Si Hadeng David, makapangyarihan, marahay sa pamumuno, alagad, ipinagadan niya an agom kan babaeng sa iyang kinukursunadahan. Magin korap man o paragadan, magin maluya man o parakasala, sinda nagin kabtang sa ginikanan kan sa tuyang kagurangnan. Asin sa huring lista kan mga ngaran, apwera ki Jose asin Maria, sinda mga daimidbid na tao. Sinda day mga inaasahan na tao. Sinda ordinaryong tao sana, alagad nagindalan kan pagkanitawo kan sa tong kagurangnan. Mga tugang, siring ki Jesus, bakong perpekto ang sa tuyang ginikanan. Sa satong pamilya, may mga maluya asin parakasala, may mga ikinakasupog kita, iniiwasan ta, an iba, habutang apodon na tugang ama o ina, alagad sinda sa tuyang pamilya. Ngunyan pong Pasko, ipamibi niya to na sana ang gabos na pamilya magkairintindihan, ang gabos na pamilya magkasararo, ang gabos na pamilya magkaminarootan. Amen. Mga tugang, na paghurop-huropan niya to ang tataramon. Ang tataramon, padagos na hinanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.